Aqimis shalah, dirikan salat walaupun terpaksa. Pakon payah tapeubuet adak terpaksa? Leubeh gét tapaksa droe untuk tamong syeuruga daripada tajak duek dalam dunia nyoe tapreh tamong nuraka seucara sukarela. Ya kan? Kon gét tatamong syeuruga seucara terpaksa daripada jak tamong nuraka seucara sukarela. Hana ka seumayang kah? Hana peue. Lôn ka aman. Lôn ka teuntée lewat. Ho lewat? Ilôn lewat blah deh, pokok jih tinggai kah likot. Na ureuëng ku, nyoe keu contoh, ilét lé bui. Geuplueng. Putôh silop, hana geupeureumeun. Karena geungieng bui likot item lét, igat nyan pih geutem plueng. Bit geuplueng, bit ilét. Igat nyan nyang na latée geubak irumpok lé bui karena sakét that keunong tadieng bui nggu. Manyang peureudée tri. Hana teuingat geuh keu lupah geuh ék, walaupun treuk hanjeuet geudroe. Watée geuék ateueh trieng, peureudée trieng nyan duroe rata sagoe. Tamat bék ilée tajak tigon, tamat tok teutôp teuh. Tapi geuh hana teutôp geuh. Pakon? Hana teuingat geuh teutôp, teuingat geuh bui. Trok keudeh watée. Iwoe bui, baru susah kiban cara geutreun. Nyan baru jeuet geutreun nan dong, itreun uleue sudong. Nyan meucrut uyueb, hana meugilah. Itanyong lé ureuëng, pakon droeneuh neupaksa droeneuh, neupeujok trieng, pakon bék tapaksa, ka neujok droe keu umpeuen bui. Ka ikém, hai pak plueng nyang meunan-meunan, ni teukeudi ai teupeujok trieng trok lagée droe hanjeuet trok ikém, peue nyoe ikab sigoe. Geupike gobnyan lheueh mangat ikab lé bui. Pundang meunyoe-nyoe di ikab. Oh, ureuëng. Nyoe tanyoe kon meunan. Udeb lam donya nyoe leubeh gét tamong nuraka deungon meunan-meunan daripada tapaksa droe tamong syeuruga. Hana khusyuk, hana masalah. Hana masalah ilée, walaupun masalah dudoe. Tapi teungku hana iduek khusyuk bak ureuëng beuhe. Lagée han iduek ikhlaih bak ureuëng kriet. Nyang bunoe kong nyang na ihu penjeleng, yakin ku cukup di beuhe. Ikheun ju lihat di bohong ka kajak, ka kajak, ka kajak, ka lapor bi hana salah droe. Nak mi lapor kutong lakée. Sabab buet lawét nyoe sipujak-jak lakée-lakée péng bak ureuëng. Beuhe kulakée kareuna kon keudroe. Na rumoh mualaf hai pai beureunuen nyang ka lheueh tapeugah rumoh nyang sagoe nyoe. Mualaf hai Labuhan Haji dua boh rumoh, tanoh-tanoh bloe. Pane péng Abiya, ata kubu jeleng. Nyan tiep malam ilôn paleng lôn jak lôn hôi jeleng. Tho nyang trok laporan geupeugah, lôn peugah, na umat Nabi Muhammad ibat, leubeh-leubeh ureuëng mualaf, bantu baju-baju teupeu. Ha, geulantoe ijak rumoh tanyoe, nyan ijak rumoh tanyoe, péng 100 ribée kan tajok, geulantoe tabloe breueh. Meudua lhée aré, tajok seudeukah 50 ribée ngon ibloe eungkot. Neujok ju keudeh meu-100 ribée sapo, nyan ka roh droe ureuëng tulông umat Nabi Muhammad, lagée geuamanah dalam Al-Quran. Meunyoe hana ipeugah, hana kuyue jok. Aku bibit neujok droe laju. Kan Nabi aji tajok seudeukah, kau bibit tajok. Padahai na geupaha-paha seudeukah. Jeuem seudeukah nyan kau bibit ikhlas. Meunyoe bak droeneuh nyang kriet hana peue tajak preh ikhlas intan. Pat iduek ikhlas bak ureuëng kriet mumang nyan. Mang ribée geutiek péng celeng geubalek 3 ribée. Salah-salah ôn 10 geucok. Kok bahaya ureuëng nyoe, peue péng celeng nyang péng sabe keudroe-droe, teuh péng celeng seumeujih kumai. Icok lawan-lawan nyoe, peue péng celeng nyang ka meusapat pot bungong irumpok gadoh. Ih, lewat ata gunong. Nyoe bungong nyoe lagi banjara seulamat, lepas kubah malam. Lamari neupeuduek kak, nyan hana gadôh. Pakon, meunyoe nyoe pot sang, meureumpok eumpeuen cangguek meulimong goe boh. Nyan laén ngon ibloe nyoe ibloe jih. Nyan masalah karena rusak agama. Pondasi dasar sudah tidak ada. Ad-dinu asasun, agama itu pondasi. Kekuatan, meunyoe pondasi ka jeulaih, tinggai peudong tameh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu pondasi. Tiangnya apa? Aqimis shalah, dirikan salat. Kiban makna dirikan salat, peubuet seumayang lagée geuyue. Nyoe teungku asoe Isra dan Mi'raj. Meunyoe taneuk peugah ceurita Isra Mi'raj, ureuëng droeneuh na beuet mandum. Ka lheueh neudeungoe Isra dan Mi'raj. Sabab meunyoe teukeudi taneuk peugah beuhabéh, hana watée. Teukeudi na watée droeneuh, kadang hana watée lôn. Ék neuduek droeneuh, hai lôn duek lôn. Ék lôn peugah ilôn, hai neudeungoe droeneuh. Meunyoe bagi ateueh nama ka trok, neuteupeue tika inti geutanyoe tajak keunoe malam nyoe talakée keumuliaan bak Allah. Ya, geusu lé aneuk yatim, tapeumulia awak nyoe beu. Man le geubri pahala lé Allah Taala tapeumulia aneuk yatim. Nabi geujamin bri syafaat keu ureuëng santôn aneuk yatim, keu ureuëng bantu fakir miskin, geujamin lé Nabi. Lam hadis neupeugah, "Man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah. Ana wa kafalul yatim wa li ghairihi hatani fil jannah." Geuulang-ulang lé Nabi. Lôn ngon ureuëng nyang bantu aneuk yatim, nyang sayang keu ureuëng gasien, nyang tem bantu peuglah masalah sesama muslim, hana lôn tamong dalam syeuruga ilée, meunyoe gohlom lôn jak cok ureuëng nyang bela aneuk yatim, ureuëng nyang tulông ureuëng gasien, ureuëng peuglah masalah ureuëng Islam, ureuëng nyang bantu umat lôn masa dalam dunia, ureuëng nyang tem peuglah masalah umat lôn dalam dunia, ureuëng nyan beurangkapat tinggai geuh, hana lôn tamong ilée, adak lam lôn kiek teuh geudong lam padang mahsyar, lôn jak cok, tiga ngon lôn tamong dalam syeuruga. Nyan jaminan Nabi. Hana yakin keu droe kuabiya kaba droe. Bék neuyakin keu lôn, neuyakin keu Rasulullah meunan. Lôn nyoe manusia biasa. Hana yakin, hana yakin na lôn peugah. Neuyakin keu ata Allah Taala peugah mantong. Bék tapeugét droe keu pengkhianat Islam. Soe pengkhianat Islam? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Adak taseumbahyang 24 jeuem hana tajak saho, meunyoe akai teuh gohlom göt, nyan teungku gohlom göt geutanyoe. Tujuan seumayang ngon göt. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu dapat mencegahkan dirimu, dapat menjauhkan dirimu daripada perbuatan keji. Di antara perbuatan keji, kriet teungku. Ulang tata thot, sabab meunyoe mantong kriet han göt ureuëng. Pakon ma tata thot neupeugah biya, lam Quran tata thot geupeugah. Aqimis shalah wa atuz zakah. Lheueh seumayang boh jakeuet. Tabeuet treuk, aqimis shalah. Hana meugantoe. Na meudeh, nyoe aqimis shalah. Ka taseumayang. Wa atuz zakah. Ka lheueh taboh jakeuet. Até tabeuet treuk, aqimis shalah wa tasumu Ramadan, sabab ka toe Ramadan. Hana meunan ayat Quran. Tabeuet buleuen ukeue, mantong wa atuz zakah. Tabeuet thon ukeue, wa atuz zakah. Barô mubalek, até teubiet mata uroe blah deh. Nyang ka gadôh Quran. Meunyoe ureuëng kriet mantong dalam até geuh, pakon kriet? Karena cinta keu donya. Ureuëng cinta keu donya lagée nyang ka lheueh geupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia awal daripada kejahatan yang terjadi bagi manusia. Kenapa manusia bisa jahat? Kenapa manusia bisa berbuat salah? Kenapa manusia berani berbuat dosa? Karena dia mau mendapati dunia berlebihan. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Pakulée buet brok, galak keu donya. Meunyoe ureuëng ka galak keu hareuta, nyan phon ilée putôh ngon syahara. Kiban putôh ngon syahara? Kriet. Nyan syahara, hai jak bak udeb. Barô trok rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, ku ka trok, nyoe pajan woe?" Meugeupiyôh lom. Nyan na ureuëng pulang donya nyoe, mai gampông nyoe pih leubeh. Na meudeh kan tayue piôh lé siat. Ya, di tanyoe trok syahara, pakon? Sabab ramé imé aneuk miet. Tajok seudeukah 5.000 han tajeuet, sabab rumoh tanyoe rayeuk ujut, meuto teuh nam dua lhèe boh rumoh. Tanyoe jok 2.000, iteupeue that tanyoe kriet, keu lheueh buet até ibi saleuem, taseuôt teuh idéh dalam hana ureuëng rumoh. Soe teuh nyang keu burông, hantu, gohlom maté teuka jeuet keu janazah. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Kok brok teungku ureuëng meunyo ka kriet. Ilôn jameun teumayak-mayak lôn mita sumbangan, ha, teukeumeukoh-keumeukoh, ataupun teungoh musém seumeugah di dayah, nyai kamoe nyang mita sumbangan. Hana badan nyoe badan jih jameun. Udeb pikeran, hana preh sapeue beudôh treun lam gampông. Ngon that ngeri-ngeri keujadian watée treun lam gampông. Bi saleuem teuh tatiji umpang dari jurông jih keu jurông jih. Iteubiet roh lam punyueng teuh. "Assalamualaikum," takheun ka trok tujoh goe han geuseuôt. Karena hana geuseuôt-seuôt, tabi sabe-sabe. Hai geupike lé ureueng dalam rumoh, iteubiet aneuk miet keu nyang mantong ubit. Ha, ubit aneuk miet nyang bunoe nyang tasanton na. Peue jak peugah? "Meu'ah, Teungku, geupeugah lé mak hana mak i rumoh." Man kan cukup sakét. Oh, bèk lé. Na nyang hana muphom basa Aceh? Bèk na deungoe lagèe na deungoe saman teuh, lagèe Cina deungoe seudati. Na nyang hana muphom? Kamoe nyang hana muphom, kupeugah basa Indonesia, bèk na peugah hanjeuet, ku ka lheueh Melayu bunoe. Ya ke? Ha, payah meurunoe ku. Imam bèk na meurunoe. Ha? Ha, tanyoe taduek inoe ya Aceh, beujeuet teuh. Ha, bacut-bacut. Ha, tameurunoe, aléh pih tamuphom. Kadang-kadang na ureueng muphom. Man geuseuôt hana geudeungoe, dang geudeungoe. Ha, beuleu tajép buluh. Insya Allah. Ha, gét tiong si beuleu tapi tuleueng noh. Peue ureueng tiong jih keu assalamualaikum roh lom. Ka. Maka neupeugah lé Zainal Abidin, kalau kamu ingin melihat Islammu sudah sejauh mana engkau pahami, maka lihat dengan seksama. Apa yang perlu kamu lihat? Lihatlah dengan mata hatimu sejauh mana engkau sayang kepada orang-orang yang dalam kesusahan. Tanyoe na taseumayang jamaah siuroe simalam limong watèe, ma limong watèe hadir tanyoe bak jamaah. Awai tanyoe teungku jak. Taiktikaf lam seumeujid, tahajud tareumpok, poh 4 tateubiet rumoh, tajak tahajud keunoe seumeujid. Kriet leubeh brat daripada jeumot tatahajud. Keupeue teuma taseumayang? Ma han sah seumayang lôn. Sah, Teungku. Mai jeuet keu masalah peue? Ka hék taseumayang pakon gohlom keu akai, tanyoe nyang jeuet keu masalah. Keu meu'ah nyang teupèh-teupèh. Jeuet neupeutheun cara meutuwah. Kriet nyan jeuet peutheun. Bila perlu tingkatkan. Apabila perlu wariskan. Demi keselamatan kita bersama. Baroesa ka jiteubiet beurita kan bak koran, Aceh nomor 1 miskin di dunia. Kon Sumatera, donya ju saban ka jiteupeue beurita donya. Beurita lawét nyoe online. Kon gasien ureueng Aceh, ureueng kriet ramé that. Dum na ukuran kriet, na ureueng ka kaya, han geupeugah droe kaya. Bak data gampông, gasien geutuléh. Han geutuléh lé keuchik, gobnyan baroesa tem seh. Ah, keu bacut-bacut taho tuléh lé lom. Ureueng gasien lam gampông 70 boh KK, trok u kantô camat, 115. 120. 150. Le ata gasien teungoh jak ngon ureueng nyang jak cok data gasien rumoh. Na ureueng i Aceh 5 juta droe, ureueng gasien 15 juta droe. Arwah masa Belanda ka ibeudôh lom. Hai, tapike, kok gasien mah? Karena kriet bunoe. Meunyoe jameun beurojéh, Aceh nanggroe kaya. Pajan jiteupeue tanyoe kaya lé ureueng, kan até tatem bi keu gob. Pajan jiteupeue lé ureueng tanyoe ureueng droe, watèe tatem bi bu ureueng deuk. Ikheun lé ureueng tanyoe deuk, tapi bak ureueng tabi bu lé geutanyoe, teutap geutanyoe paleng droe. Meunyoe hana droe, droe teuh hana tabi keu gobnyan. 40 droe peugah-peugah tanyoe ureueng droe, hana payah pajoh bu lé ngon. Aku teurimong doa Allah Taala, mangén pih ka brat. Tambah untuk droe nyan hana payah pajoh bu sabe. Mangén pruet droe singoh. Nang keujeuet tanyoe nyan beucarông takali-kali. Geupeugah lé Zainal Abidin, soe Zainal Abidin nyan? Cucoe Rasulullah, hana geuteumulét di gobnyan. Kalau kamu ingin melihat kamu itu sudah pahamkah dengan agama Islam ataupun belum, sejauh mana engkau pahami dengan dakwah Rasulullah, maka lihatlah kepada hatimu, lihatlah kepada sifatmu, seberapa jauh engkau memahami yang dirasakan oleh orang-orang yang hidup dalam kesusahan. Itanyoe rumoh Teungku boton, lam rumoh tanyoe Teungku spring bed leubeh. Ilikot rumoh tanyoe, ureuëng gasien bèk lé tapeugah kaso, meuija limbot geutan. Nyan lé ureuëng rumoh boton nyan tujoh goe ka geujak haji. Ho geujak, nyoe haji geujak. Hai nyoe nyan sigoe geujak ngon kamoe. Man ong watèe droeneuh tawaf, gobnyan ho geujak, peue geujak bi èk unta. Gak saweue-saweue keulidèe tu aneuk. Pakon hana göt akai geuh? Nyoe lakèe meu'ah Bu Haji meunyoe keunong droeneuh. Nyoe lôn peugah lagèe na awak jinie lôn, kon sombong memang meunoe bahasa droe ku ilôn. Sikan teupeu lé ureuëng droeneuh, nyoe ilôn meunoe cara kupeugah haba, nia eu si. Meunyoe kon Nabi ya lheueh panggong-panggong. Ka lheueh lôn kirém geulantoe, lakèe ju geulantoe. Bèk, janjai na watèe. Nyoe bèk beungèh neuh keu lôn. Pakon bèk beungèh? Geupeugah lé Imam Al-Ghazali, kalau ada orang yang ingin membicarakan kepada kekuranganmu, ada orang yang membicarakan tentang kesalahanmu, jangan kamu marah kepada orang itu. Kenapa? Karena sebenarnya orang yang membicarakan kamu itu lagi dalam keadaan berbuat salah, sesungguhnya dia sayang kepadamu. Tak ubahnya bagaikan orang yang melihat ada ular yang berlari begitu cepat yang ingin untuk menggigit dirimu. Ada orang mengatakan, "Tolong minggir sedikit, larilah, cari tempat yang aman." Kenapa? Itu ular mau menggigit dirimu. Beungèh Teungku, keu ureuëng peugah, tanyoe geuyue minah, hai minah inan bèk ipok lé moto. Nyan inan geudong bak teungoh jalan, ateueh garéh putéh bak teungoh geudong. Hai peue kah ka mita-mita maté, peue urusan kah? Ha, boh dong jubang. Neuseutôp toh-toh moto nyang dong. Moto nyang dong, neupeugah jaroe, neuyue pupok droeneuh. Ngon bagah caheue. Hana syahid Teungku model-model nyan. Ah, watèe na ureuëng peugah bak geutanyoe sesuatu kekurangan, nyan bèk beungèh teuh. Pakon ureuëng nyan sayang keu geutanyoe, saboh tajih peue jak peugah nyang mita-mita hék. Syara ma ikon, syara bu ikon. Tapi ipeugah pakon cit? Karena geuyue peugah lé Allah, "Innamal mu'minuna ikhwa." Kita dalam beriman bersaudara. Makanya, ngon puasa Teungku hana tathèe. Beginilah perjalanan dalam dunia. Perasaan geutanyoe ban mantong tameurunoe raya. Perasaan geutanyoe barô thèe that, barô padum uroe nyang ka u likot that. Geutanyoe tawoe u gampông, tajak berlebaran bersama keluarga bak gampông tanyoe maséng-maséng. Sabab inoe na ya ureuëng rantô, na ya ureuëng sidroe-droe teumpat, watèe uroe raya tabeudôh ka tawoe u gampông. Sang-sang barô-barô Teungku uroe raya haji, barô-barô uroe raya puasa. Tapi hana trép lé syara meutuwah. Nyoe Rajab bahkan ka keuneuk abéh. Óh lheueh nyan Syakban, ikeue mata, hana trép lé Teungku Ramadhan. Apa yang telah engkau persiapkan untuk menghadapi datangnya sang bulan yang membawa pelita dalam dunia untuk kita umat Muhammad yang sesungguhnya? Gohlom na cit. Maka lôn berpesan kepada adik-adik yang muda-muda, nyang na inoe gampông nyoe, hana le adoe meutuwah, adoe yatim bak geutanyoe. Siblaih droe bunoe pengumuman neupeugah lé Teungku Geuchik. Nyan mungken ka abéh tacok mandum, meunyoe mantong na, berarti tatamah meu-20 droe. Lôn salut lôn kepada panitia. Ureuëng droe secara blak-blakan mempertanggungjawabkan uang dari mana tapeugét acara nyoe. Artinya jelas tatreun dalam gampông ada donatur nyang menyumbang, nyang bèk syara meutuwah tapeugah gob han ibi beuh. Hana talakèe. Dan kepercayaan nyoe akan ada selama geutanyoe hana berkhianat. Kon hana soe jok Teungku, ureuëng kaya le dalam donya nyoe. Man meunyoe le ureuëng kaya pakon nanggroe lagèe nyoe? Hana goe deuh kaya, karena ureuëng sulet leubeh le bak ureuëng kaya. Nyang kaya han idém, han idém göt. Na ureuëng geubantu tapi han trok. Hana jelas-jelas. Ilôn ngon péng céléng bacut-bacut sapat, pat nyang lôn seumeubeuet, lôn hue céléng, lôn hue céléng. Ayah di Jeunieb, ayah sôk, neuseumeubeuet neuhue céléng. 74 boh rumoh nyang ka tapeugöt, walaupun itu rumah yang sangat sederhana, tapi keu ureuëng gasien nyan istana. Meunyoe lagée ujeuen raya bunoe, nyan pat geuéh ureuëng gasien-gasien nyan. Rumoh geutireh, bintéh rab lheueh, aneuëk geusakét. Ubé-bé raya geuklik ureuëng gasien nyan. Nyan meunyoe han tabantu lé geutanyoe lagée-lagée nyoe ramé teuh. Cara mita kon ka katoe. Tah toh, hai malam nyoe 15 juta meurumpok péng. Nyan hana habéh talakée anggô. Padum droe ureuëng inoe di Alue Bili nyoe padum droe ureuëng? Keucamatan Geunayoe. Putra na meunoe Darul Makmur. Ha. Padum? 68. 48 ribée. Ureuëng inoe di Darul Makmur tu. Kok jai kah? Islam tu. Ai, ai, salah dah guna kan? Ah, sabab bak inong keudroe Indonesia nyoe na padum-padum boh. Ka dipée. Islam tu. Lah. 10 ribée sapo. 10 ribée sapo tameuseudeukah nyang treun peumuda maséng-maséng. Ci data siat, meunyoe pakat ilôn lam buleuen puasa pih kujak. Meunyoe jadeh lôn tamong khaluet kuteubiet kali nyoe. Kujak keunoe Darul Makmur. Ibu beukah, bék jilét-jilét, bék rugoe teubiet. Bék rugoe lôn jak. Ci peusapa teuh aneuk yatim inoe di Darul Makmur nyoe mandum seuluruh dalam keucamatan geutanyoe, ci peusapa data that padum droe ureuëng. Beuleungkap bék na nyang tinggai. Yatim piatu. Untuk talakée bantu, na Bapak Camat, na Bapak Kapolsek, na Pak Danramil. Talibatkan semuanya supaya corona nyoe ya woe keudeh. Corona beu-oi keu aneuk yatim. Galak corona pané kon keu aneuk yatim, keu ureuëng model-model saboh macam. Nyan bak simpang peuet ipreh. Meunyoe hana geuwoe, nyan hai woe jih. Aneuk yatim hana hawa jih. Nyang taneuk peugah ngat gadôh bala lagée geupeugah lé Saidina Ali. Tatobat. Pat nyang jeuet tatobat. Ci peugah seurentak aju saboh keucamatan. Keu keucamatan ilôn lhée boh, kuyue droeneuh ilôn lhée boh. Jeunieb, Peulimbang, Jeunieb, Pandrah. Lôn peusapat mandum awaknyoe watée ka toe puasa. 3 minggu treuk keuneuk puasa, 27 Syakban, 25, 3 minggu treuk keuneuk puasa, nyan ka tatreun tadata leungkap. Keutua peumuda treun mandum peuék laporan, lôn seulaku keutua, lôn teurimong laporan nyan, bak 27 Syakban, kamoe peuteubiet aneuk yatim piatu lhée boh keucamatan deungon jumlah 1300 droe. Peureulée breueh hai kamoe untuk santunan 13 thon. Kamoe jok sidroe aneuk yatim, thon nyang ka u likot, sidroe aneuk yatim kamoe jok 10 kilo. Karena 1300, peureulée breueh 13 thon. Kamoe jok péng 200 ribée sapo, keu sikilo sie mamga. Teutrok dua boh, aneuk kurma ala kadar. Kamoe peugah pengumuman bak-bak soe nyang mungken. Leubeh péng. Tatreun, beukompak. Hai mé teukeudi tanyoe 15 juta meuteumé, 11 droe awaknyoe, kan 1 juta leubeh sapo meuteumé. Na bak gampông bacut, na bak masyarakat bacut, bak donatur bacut. Meunyoe tapeugah bunoe tanyoe 48 ribée droe ureuëng dalam keucamatan Makmur, bék lakée 100 ribée sapo, jai that péng, kok habéh. 10 ribée meudah. Mandum lakée 10 ribée sapo. 10 ribée takali 48 ribée meurumpok péng hai syara meutuwah 13 boh umpang baja. Nyan ci peutepat. Nyan penting. Ka umpang baja buet, cok. Ilôn ideh Jeunieb 10 ribée sapo lôn lakée, ureuëng keucamatan Jeunieb 18 ribée droe. 18 ribée droe, lôn lakée 10 ribée sapo, meurumpok péng teungku 180 juta. Man meunyoe droen kan 480 juta meurumpok péng. 480 juta, kan breueh meurumpok keu aneuk yatim. Tangen baru sapo-sapo. Sibuleuen, sibuleuen sigoe sitasanton. 10 ribèe sapo. Kan hana mungken hana péng ureueng nyang sagoe nyoe. Le péng ureueng nyang sagoe droeneuh tabandeng ngon daerah lôn. Cuman, idéh daerah lôn até bacut, karena kriet ka meuhé ureueng rangén. Nyang kukheun ngat meunyum, ngat gét tingat, neupapak nyang kudang beuneuturi, nyan teungku nyan nyang kheun geutanyoe malam nyan. Teukeudi meunyoe meuninggai, ku mantong neupeugah-peugah. Até neupeugah keu beungéh neuka haba lôn, tingat neuka talôn peugah. Dang-dang gét keuneuk ingat-ingat ju ilée. Saboh mu sawét sapo tajok, leubeh péng gu. Peue ya teuma tajok? Tapi Iblih hana bi jok. "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya." Bék kajok, hana mangat deh jok saboh mu keu aneuk manyét, keu aneuk yatim. Bak tapreh boh sawét, meuthot meunyoe ka agam. Nyan na ureueng kheun gu, tho kheun peurumoh teuh, nyan keuh nyan Iblih. Ladôm jeuet bak peurumoh, han jeuet bak lakoe, jeuet bak lakoe, han jeuet bak aneuk. Trép that selesai syara dua. Inti daripada Isra dan Mi'raj hanya kita ingin mengakui dalam sepotong ayat yang sangat singkat. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa barakna haula linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Di situ terjawab banyak hal yang terkandung di dalam beritanya. Meunyoe tanyoe na geubri akal pikiran lé Allah, wajar saja kita bertanya, kenapa Allah memulai permulaan ayat dengan kalimat subhanalladzi? Kenapa tidak dengan kalimat yang lain? Dengan contohnya, alhamdulillahilladzi. Ataupun dengan cara yang lain, huwallahulladzi. Kan jeuet. Tabalek Quran mat, hana pakat balek. Hana payah balek. Tanyoe na geubri akai, na geubri lidah, jeuet teumanyong. Nyang peureulée tatanyong lé geutanyoe, keupeue meucéh dengan subhana. Allah memulai, subhanalladzi, maha sucinya Allah. Kenapa tidak dimulai? Lagée contoh bak surat Al-Fatihah, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Kan hana janggal. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Cuman beda kalimat saja. Kenapa mesti dengan subhanalladzi? Nyan keuh nyan ilôn cocok lagée geupeugah lé Teungku Chik bunoe. Aneuk miet TPA tajaga. Mak-mak aneuk miet nyang mantong muda, ataupun na gata nyang dara-dara nyang gohlom meukawen adoe meutuwah, jak beuet adoe meutuwah beutreb-treb. Leubeh-leubeh gata aneuk inong. Tanyoe ureueng inong beutreb tanyoe jak beuet tabandeng ngon lakoe. Calon linto barô nyan dak hana jak beuet treb-treb that, hana that peue-peue. Seulama i peurumoh ék geusaba. Tapi ka patéh lôn nyan, meunyoe teukeudi ngon agam bulut bék geutem, kufur keu sabe-sabe. Bulut droe-droe kon treuk. Pakon meunan neupeugah biya, al-mar'atu, karena al-mar'atu madrasatul ula lil aulad. Kaum perempuan adalah madrasah pertama, sekolah dasar bagi anak yang terlahirkan ke dunia, itulah ibundanya. Pelajaran pertama dalam dunia nyoe ireumpok lé aneuk bak mak. Mak tukang peureutéb, bék jak peureutéb aneuk deungon ayun elektrik. Hana lé kheun la ilaha illallah, meunyoe le lampu ka le aneuk ayun. Nyan. Bak mak aneuk galak ayun hai. Nyang keunan ma tanggong jaweueb. Tanyoe ureueng inong teumpat beulajar anak-anak. Dan idroe nyang agam-agam nyang muda-muda nyang gohlom neumeukawen, neumita ureueng inong nyang na jak beuet, paleng kureueng meudua lhèe limong thon. Nyang gét beutrok gak beuet meutujoh thon, ka tuha pagi, makin tuha makin tari. Sabab tari ureuëng teungku kon bak muda, bak akai. Ramé ureuëng agam, bak geuseutôt inong tari até geuturi akai, teungoh meugreb geucre. Biasa ya. Pulang lawét nyoe. Meunan dilée ureuëng inong bak geumita agam ganteng. Asai beulagak lakoe, dudoe teungoh cok uroe geuintat surat pasah bak KUA. Hana geupreh apa. Sabab asa ka idop bandum. Pakon keucewa geuh. Pakon keucewa? Nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Hai aneuëk muda, nyang peureulée peurumoh beutari kah, aneuëk kah hana kupeue mai tari. Kita nyang meungatakan tari peurumoh lôn, aneuëk tanyoe inong agam hana jipeureulée mai tari, göt bék tari bak ma, bak aneuëk teuh. Peue na rencana meucewek ngon mai? Hana hayeue bak aneuëk tanyoe mai tari. Nyang göt ma bak aneuëk adalah nyang beubudi. Meunyoe inong tanyoe lewat tari, asam sunti han bijah pih. Sabab brat tari, hukée teucét. Até imat asam, ih, jijik. Lampai mak ngon lagon bak muka. Woi, inong, inong ilham. Hari ni han kumong iruboh. Keurupuk han kumang icroh. Pakat ia ipeuminyeuk ateueh muka. Budak bandé iboh. Jak bak dapu hai jeuet icingklot. Pakat bék leupie aki. Ireumpok maté aneuëk teuneunggu, mé peurumoh lewat tari. Nyoe ngon kon ka peulajari keudroe keuneuk. Sabab ada kupeugah that ka patéh. Idroeneuh ba, idroeneuh ma, agak kakak lagée nyan, adé-adé lôn ka mita lakoe nyang na budi. Na agam kôb tari ganteng keudeh, béreh. Ha? Rebutan para wanita. Tapi meunyoe kriet luar biasa, han jadeh ganteng ni. Na jadeh cupo, hayeue lakoe droen meunyoe kriet, lip neuyue bloe, ubak igoe geuyue lhat. Jadeh ganteng. Ha. Bungong limeng geuyue pleue. Sama si mirah geupeugah. Hana hayeue teungku. Maka adék-adék lôn nyang inong-inong, tajak beuet adoe meutuwah beurajin-rajin. Meunan sidroe neuma nyang barokon hana treb neubeuet uroe nyoe na majlis taklim neujak beuet. Meulalui tajak beuet keuh taturi syariat Nabi Muhammad. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Baiat Nabi tanyoe ka lheueh habéh taturi. Peurjanjian tanyoe ngon Rasulullah hana akan berkhianat. Peurjanjian tanyoe deungon Allah hana takhianat. Ka lheueh na dalam Al-Quran, "Huwallahu alladzi akhrajakum min butuni ummahatikum." Na lam Quran na tapeugah nyoe. Janji tanyoe deungon Allah. Inong ngon agam nyang ka jeuet keu ma, ka jeuet keu yah. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah, falyaqulu qaulan sadida." Nyan ayat nyan khusus keu ma, khusus keu yah nyang ka na aneuk geupeutreun lé Allah. Maka, bék na keuturonan geutanyoe nyang peugét masalah deungon agama Allah. Meunyoe hana beubahaya teungku. Berbahaya lagi berbahaya uroe nyoe. Apa yang kita harapkan daripada generasi sekarang? Hana teupat meuharap pih. Nyang agam lalée ngon chip, nyang inong lalée ngon TikTok. Ho taneuk mé nanggroe nyoe. Pat taneuk peuduek hayeue nanggroe Aceh. Pat iduek seuramoe Meukah. Meunyoe lagée nyan akhlak bansa. Dan nyang gura lom, até rapat i meulasah dang-dang mulai peusapat chip lé di meulasah. Siapa seudeukah tu? Bang Kui Mong lakée keu chip. Nyan kan keu-lucu-lucu kan lé teujadi. Óh lheueh nyan nanggroe uroe nyoe meuri ka meulaén, lam gampông ka meulaén. Lam gampông tanyoe takheun hana, lôn deungoe dari arahan Teungku Keuchik bunoe lôn maklum. Dan lôn kalon daripada tanggong jaweueb aneuk muda uroe nyoe, saya mengerti kiban keuadaan gampông nyoe mubacut. Walaupun baru malam nyoe lôn duek-duek ngon droen, lôn kalon adab, tata cara, sopan santun ureuëng droen tangani masalah agama. Malam hari ini saya paham nyang bahwa ureuëng droen ureuëng mengerti. Tetapi ke depan, gohlom teuntée teungku lagée nyoe. Meunyoe generasi geutanyoe nyoe hana tajak bak beutôi, generasi geutanyoe hana seumayang, hana ituri Tuhan, meu-ayat Isra Mi'raj hana iteupeue paham, kiban cara syedara meutuwah nanggroe nyoe akan göt? Ramé ureuëng geutanyoe geupeugah-peugah, hana cara lé ya biya lam gampông, neuci peugah lam gampông beugöt. Nyan lé ureuëng nyang prihatin, ladôm ureuëng geupeugah, kiban cara lé ya biya, gampông droe ku gata kacau, neujak sigoe keunoe ngon kompak. Ladôm teungku geupeugah tok, gampông geuh nyan hana kompak. Igob ka abéh kompak dong, geuh nyan hana kompak sidroe. Lôn peugah-peugah gob hana kompak nyan. Gob meusaboh nyan ka abéh irham. Igob nyan mantong geupeugah-peugah hana kompak. Bék peugah hana nyan. Uroe nyoe nyang ka pakat peubuet, nyang gohlom pakat musyawarah lom. Kaedah droe, "Wa'mal mattafaqna, watruk makhtalafna." Di mana yang telah kita sepakati, kerjakan bersama. Di mana yang belum bisa kita putuskan satu masalah, maka musyawarahkan kembali. Nyang bék saling menyalahkan, icok kesempatan lé gob. Nyoe uroe nyoe itamong rentenir rata gampông, trok bak ujong gampông iho itamong rentenir. Hana hék i, pakon? Misi di gobnyan, gaji di inan, péng inan, breueh bu aneuk di inan. Walaupun nyang keureuja nyan teungku iteupeue, tapeugah, ilôn na lôn peugah, na lôn meurumpok ngon ureuëng nyan pribadi. Hai, bék lé nak peutaba péng simpang pinjam keu masyarakat, hanjeuet. Hai, biya laén pih hana kuteupeu peubuet. Idroe ku nyang na deuh buet cit nyan, laén cit hana teupeu na. Man ék jeuet teuma lagée nyan, kiban cara teuma idroe neupeubuet nyan? Neujak intat péng hareuem keu ureuëng, keu umat Nabi Muhammad. Nyan idroe neukeureuja bak ata hareuem, paki teuma hana kuteumé peugah, biya laén pih hana deuh. Dan uroe nyoe lam gampông Teungku ramé ureuëng peugah, mandum até beuet-beuet geupeugah, nyang bahwa cok péng simpan pinjam hareuem lé ureuëng beuet geutanyoe. Boh ka jeuet si Teungku, péng riba nyan hareuem, nyang haleue pat? Wahai Teungku, nyan pih hana kutupat. Man kiban teujalan, boh ka jeuet nyoe lé malam nyoe. Wallahu alam, nanti ngon tabeuet lom. Na huköm hana solusi, nyang teujadi peue? Malapetaka bagi masyarakat. Hanjeuet. Huköm ka na, solusi pasti ada. Apa alasannya? "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Nyan alasan Allah Taala. Tolong menolong. Kumpulkan donasi. Tameujok-jok bacut-bacut sapo. Tameubela-bela, tameutawon-tawon, dan tameupeugah-peugah bék na dalam keujahatan. Kalau tidak, hancurlah semuanya. Biet-biet ancô syedara meutuwah. Uroe nyoe teutangieng lam gampông, ék keuchik uroe nyoe ka meu-eu. Deungoe pengumuman, pengumuman piléh keuchik, geudaftar ka nyan sidroe. Roke sidroe. Na ijazah droeneuh, na paket C. Nyang peubuet teungoh geudoh-doh sawét. Cok-cok nyang doh. Deungoe-deungoe tueng Honda. Panitia piléh keuchik. Oh, lé ka buet dah. Gohlom sép calon. Bu, calon bu. Ngon nyang meunasah malam baroe. Aneh na ka deungoe. Peue masalah? Gabuek that droe. Nyoe teuk mita calon keuchik beuna sidroe treuk. Beuna calon jipeugah lhèe droe. Ka tuléh kèe sidroe. Mampu keumah kah ka tuléh laju mampu that. Ha, tanyoe rakyat Indonesia demokrasi. Lôn keu warga Indonesia sit na KTP sajan ko. I panitia pih hai wili. Ituléh ju. Soe ituléh? Nyang keu ureueng dodoh sabe. Sikula SD dan SMP pulang. Meunyoe bahasa gata, bismillah han Pancasila dan. Hana muphom keu ulôn panyang. Jaga teungoh keu nyang pat ceulamiet. Pat rahen, jaga teungeut ho rahen. Ho lampôh jih. Lheueh meugrib habéh goe seumayang, woe sigoe. Ah, watèe jadeh piléh keuchik ka geujak. Kon nyoe bèk ka mayang, bèk teungoh ka trek teunak kèe lé ureueng. Kheun panitia, alah, ikah meunyan pih ka bèrèh. Uroe piléh nyang kujak. Uroe pulan, ka peugah-peugah, soe calon, ai peugah pulan, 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 pulan. Jadi lam gampông ka peugah-peugah, soe-soe lé calon keuchik gampông tanyoe keu nyoe. Si pulen, si pulen, si pulen. Pakon roh jih? Hai kiban tapeugah mangkai tuléh. Mangkai bang mai kah? Hana ulang lagi roh putih. Kamoe nyang meunang jih bagi. Tahu lé ureueng laén pakon, kamoe nyang meunang jih pakon mah. Putra kargo that kah? Nyan nyang musoh nyan sok cara ma jih. Meumeunyakah kiban, kapiléh ju keudeh bèk lé jak dodoh nyan sidroe teuntu. Pajan sirumpok nikmat siat. Ha. Pakon meunan kapeugah, jih tulông-meunulông nyoe sunat. Leubeh-leubeh nyang jih kana aneuk yatim sajan ni, imeukawen ngon janda. Geutanyoe pih hai tabibu. Man bagi kapiléh ju keudeh. Nyan sira jak-jak kapeugah, nyang bahaya teungku kon tim seh, tim sah. Meunyoe tim seh meunoe cara idong ipeugah haba, meunyoe tim sah bak binéh tông idong. Nyan cukup bahaya. Nyang keujeuet, tông pemilu, tông pemilihan bèk jaga lé polisi, bèk udép tim sah. Bak babah jurông ipreh. Jih beuh, mamplôh. Setel. Jadeh meunang. Saboh meunang, nyang tukang dodoe. Nyan keuh inan ureueng tahe. Teubilang suara nyang teubiet-teubiet. Rahen teubiet, rahen. Baik buet, rahen. Nyang kamoe tahu. Rahen. Gobnyan suara terbanyak. Kabeh gampông. Ikheun lé ureueng nyang phon, na cara lé. Oh, rahen pra. Nyoe peue nyang na putôh tham. Nyan meunyoe biet gobnyan geukeureuja han geutem teumanyong bak ureueng phon, ubé na péng gampông mandum peungadaan rahen. Nyai gobnyan geuteumike kiban cara ék sawét, koh sawét nyan beuna meusén otomatis. Ka hék that geujudoh-judoh hana rhot-rhot yue. Ijih ureueng ipeubuet teungku meunurot peungalaman. Keujadian lam gampông uroe nyoe lagèe nyan hana lé nyan, peunan hana lé fokus. Hana lé ureueng nyang berbakat. Nyang kubé buet keu soe-soe nyang na ju. Nyoe keu lagèe nyan keuadaan nanggroe. Lagèe nyan keuadaan masyarakat. Alah, that karu keunan katôb ju ureueng meunan ka sawa, ada kapinang that barang ka sawa, nyoe keu lagèe nyoe teuh. Hanjeuet bahasa nyan, Bu. Ad-dinu asasun, pondasi agama, pondasi dunia agama. Kalau kita tinggal di dunia, tahu kita tinggal di dunia, kita beragama dengan agama Allah, agama Islam, maka gèt hana gèt nanggroe ngon gèt Islam. Gèt Islam ngon paih ureueng pimpin. Nyan adalah hana patah arah. Oh, lé nyang tuha peuet bila lagèe apa ya? Sabab tuha peuet bila nyoe ka piléh hanya lé tunyoe. Demokrasi. Tuha peuet ada goh-goh lé leumo ya. Ka tuléh nyan ke, wahai guna Allah, tapi baru teupeue. Sodoh main menang, dia ai ke guna Allah, tapi baru teupeue na sayang. Nyang kiban ka tadi apa? Bukan jeuet kutuléh droe saboh. Kan ka pemilihan, nyai ka nyan pengadaan, tadeup, woe leumo. Meunyoe ureueng jak u blang pengadaan lueng. Nyan pat asai teubiet péng gampông, göt ilèe lam ulèe. Lancar, beulancar nyoe ilèe meuhana hati teupeu-teupeu. Nyan lagèe nyan teungku ka rab rata sagoe. I ketua pemuda teungoh itoh-toh ngiek sira dong. Teumalam piléh ketua pemuda, jih raya su. Agak piléh ju. Nyan kiamat gampông. Pakon meunang jih? Ladôm teuh gara-gara raya su Honda jih lam kawan. Ubena Honda gob mandum iboh Honda jih. Nyang keu jih meunang. Kiban dan musyawarah nyan prang lam gampông. Putôh rapat kon ngon cara ngon teumeunang. Beudôh keuchik teunak tuha peuet, beudôh tuha peuet teunak tuha lapan, beudôh tuha lapan peusalah aneuk muda, beudôh ureueng tuha peuet treun duthon, beudôh duthon trom duthon, trom kawan. Ingku imum ka geuklik. Hana lé. Nyan han göt, jih göt ureueng teungku ngon beuet, beuneupatéh göt ureueng ngon beuet. Mai droe keuneuk kuak beuet hai tiep jeuet, kupeue kujak mat. Kon keu jeuet teungku. Jak beuet geuyue. Jeuet laén lom treuk. Mai hai tiep jeuet beugi, jak sabe, sampai pajan, sampai jeuet. Mai han jeuet, han jeuet piôh, jak sabe. Pajan jeuet, watèe ka gadôh jahé teujeuet. Pajan gadôh jahé, até hana galak teulé tapeubuet maksiet. Al-ilmu nurullah, la yahdi ila man asi. Ilmu itu cahaya Islam, cahaya geubri lé Allah, han geujok lé Allah Taala. Keutetapan dalam jiwa, meunyoe andai kata keu ureueng peubuet maksiet. Meunyoe teukeudi tanyoe na tabeuet maksiet pih na tapeubuet, nyan kiban hi geutanyoe. Han item deuh lagèe Nabi peugah. Nyang geupeugah Nabi bagi, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan," kalau Allah cinta kepada seorang hamba untuk kebajikan, "fabasarahu bi uyubin nafsi," maka Allah akan menampakkan pada jiwa orang yang Allah Taala sayang tentang keaiban pribadinya. Tanyoe hana tem lé mupat nyoe. Tanyoe hana lé nilai-nilai gob. Tanyoe tanilai droe teuh. Kita tidak akan pernah membicarakan kesalahan orang lain karena kita juga banyak salah. Nyan teuh lheueh tajak beuet ngon barô deuh ata nyan. Nyan deuh ata nyan meunyoe beuet nyang tanyoe beuet geuteurimong lé Allah. Usaha geutanyoe geubi lé Allah Taala. Bacut-bacut. Watée ka tamulai nyan, ka jeuet agama tanyoe gét keudroe. Intan toh tanda gét agama. Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Di antara tanda ureuëng sidroe-droe ureuëng Islam gét nyan ka mulai gét, orang itu mau meninggalkan pekerjaan yang sia-sia. Tanyoe hana galak tabak buet lalée. Teujadi beudôh ureuëng nyang jak peukaru tanyoe. Tanyoe teungoh taduek-duek, jak peuleumah nyoe, jak peuleumah jih. Ipakat nyoe, ipakat jih. Hana nilai keu akhirat. Hana tem, hana galak teuh. Keu meu'ah, ilôn ka kupiôh. Ilôn buet-buet meunan ka kupiôh. Bojak ka juga. Nyang ikah baru keuneuk pungo, ikah baru keuneuk puléh. Buku karan dulu. Itu biet su nyan. Ijih barô ineuk sôk dua puntông, itanyoe barô tasambong ngon payah. Mampu jak peurunoe geutanyoe. Nyan gét teuntèe ngon tajak beuet, jak beuet cit, malée keudroe teuh. Meunan cit droeneuh ma. Baroe jih mulée tatôb sigohlom tajak beuet. Uroe nyoe jilbab-jilbab ka panyang. Soe yue, hana soe-soe pih. Malée teuh, até taneuk sôk jilbab aneuk kan, lalang pruet ibron. Tang-tang na ureuëng beli ya teuka. Tasôk lé sabab meuhai. Teuka teubiet u luwa malée teuh lé talôb lé bak thot. Ibu malée lé ileumèe nyan sama dengan Islam tanyoe ka mulai berkembang. Tajak deungoe-deungoe lagèe nyoe teungku kan keu tatu'oh peurunoe gob. Ilôn lawét nyoe, lôn jak-jak uroe malam. Keu ulèe teungku. Teutangieng ureuëng keuadaan droe teuh, bèk lé tangieng gob droe keudroe teuh, susah teuh. Le that masalah. Ilôn lôn jak-jak lagèe nyoe, lôn peugah-peugah haba meunoe. Sira lôn peurunoe droe keudroe, sira lôn meuulang droe keudroe, dan nyang kubri buet, saya membuang kejenuhan. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Kalau kamu ingin senang, bicarakan yang diperintahkan oleh Allah. Hana tapeubuet, baru tapeugah teungku aman katanya. Nyoe teungoh sa ka bèk neupiké poh teungoh siblah. Teungoh sa ka kupeugah baroe nyoe. Nyang ka gabuk-gabuk ka bunoe ka kuyue. Nyang bèk na peugah-peugah, peugah na geutreun-treun. Hana kutreun teuh, piôh hék kutreun. Nyang bèk kutreun hék lom. Tajak duek nyoe tapeugah nyoe, tapeupuléh stress. Droen na masalah droen, lôn na masalah droe, droen na susah droen, lôn na susah droe. Tapi dari jeuem poh teungoh siblah bunoe nyoe ka teungoh sa. Kan tarasa gadôh susah baju-baju sapo. Lalée taduek, tahieng lé, takhém lé, meuri goe mangat udeb lam donya nyoe. Nyoe keu malam nyoe phon. Nyang ka kau likot si rutan dah. Soe nyang meurumpok talakée seupôt lé keudeh. Lé tapeugah-peugah putrong kon teuka jak keudeh lé. Kaya peukaru lôn keunoe teungoh hana mangat sagai ulée aku. Ubé ka jeuet lam donya nyoe kok hana uroe nyang geuh ulée lé. Tawoe u rumoh ilakée péng lé aneuk, óh lheueh nyan tateubiet keudeh meurumpok ngon ureueng jih ilakée péng ata beurosa. Hana teuhom tajôb. Nyoe na nyang peusahom jak malam nyoe. Oh, keuneuk jak, keuneuk jak, teuma jipeubuet pulang deungoe biya peue peugah. Man ék ka deungoe kuci deungoe ilée. Nyai peudeungoe ku awon teuh, igoe kupi sakét. Lalée teuh, ilôn pih lalée ku. Putra lalée, ilôn lalée ku, ku peudang ku lalée droe ku. Ilôn na beuban droe lôn. Putra beuban, nyan bak kuwoe keudeh ku jiôh lom. Kan susah lôn ku kan. Nyan ku gah-gah na, gah meutoh hai jak-jak. Ho nyang tangieng ku tekongan-tekongan that, lheueh wie uneun, lheueh uneun jak tupat, lheueh wie uneun, uneun jak tupat, ék lé treun lé. Buet-buet that teungku, seutreh teuh bak jalan. Óh lheueh nyan trok keudeh meutamah lam susah ku, maka idroe limong nyang aneuk, idroe i rumoh na aneuk limong boh. Ilôn 150. Padum boh ma biya, 150 boh ma. Ma droe maséng-maséng. Nyan aneuk yatim piatu nyang ka meusapat-sapat hidayah nyang ka lôn bi bu bak dapur umum. Idroe siuroe mungken peureulée breueh sampoe siaré deungoe, ilôn peuet boh sa deungoe. Tiga tagun peuet boh sa deungoe, 600 ribée. Breueh tok 600, ongkos sijuta deungoe, péng jajan sijuta deungoe. Man jai that gob yak, nyang keudum nyan ka abéh. Pajan teungeut teudaéh, idroe limong nyan teungeut nyan ikée tu. Dum nan banyak lôi. Tetreh. Meunyoe kujok bak droe meusiuroe mantong kan. Neulakée minah keumbong. Hase droe nyan lagée-lagée nyang buet. Ka keupungo droe nyan mantong. Puléh tasiat até tabeuet. Nah, keujeuet lom nyan na ureuëng pakat peugah-peugah masalah beuet. Ureuëng pakat-pakat musyawarah masalah agama, ubé-bé jeuet lom peugah. Jangankan poh 1 malam, bahkan han poh 4. Sabab kuéh pih gohlom teungoh ku. Teungoh beungoh droe kuceritai teungoh lam panjajan, lagée droe cok BLT meulasah. Mubareh dah. Meunyoe hana péng 1 juta teungoh, hai jipo meutuwah na ureuëng klik dayah. Na meudoa, beu ék lôn peulaku. Meunyoe han ék lôn peulaku nyan, reuloh laju-laju di antara nyang reuloh meutamah ngon awaknyan lom. Sabab aneuk yatim watée hana soe bina, tirayeuk jeuet keu toke sabé. Icue boh sawét gob, iyak sie geutah gob, gadôh kompor gas gob. Peue nyang na keumah ku? Pakon deuk-deuk droe jih. Até rayeuk teungoh laén lam icok, ma i ka rayeuk, ma i ka tuha, tamong teubiet tamong rumoh sakét. Imeukat sabé. Tujuan jih kon keu kaya, ma i rumoh sakét. Dan göt Teungku imita ata nyan, kareuna na adoe nyang mantong ineuk, nyang mantong ubit-ubit. Ladôm aneuk yatim ipeubuet adoe dayah ngon péng nyang saboh macam nyan. Ka reuloh lôn, ya Allah, bèk reuloh lé adoe lôn. Hana ureuëng nyang reuncana tamong nuraka. Tetapi apa yang terjadi? Harapan itu hanya cuma mimpi belaka. Han trok-trok. Meunan cit lé ureuëng gasien. Kan lagée nyan cit udeb geuh. Roh geucok ata gob kan galak, terpaksa. Aneuk geuh sakét, peurumoh geuh sakét, mak geuh sakét. Adoe aneuk geuh nyang ubit nyan, ka ipeugah hana susu, buntu lé geuh. Nyan hana geujak preh nyoe, geujak preh jih. Peue nyang meudieng geucok. Masalah idroe, risiko treuk geupike. Nyoe lôn jak keunoe Teungku lôn teubiet bak peunjara. Baroe, baroe nyoe baroe. Bak sel idi, bak lapas kelas 2B di. Lôn duek-duek ngon ureuëng lam peunjara nyan. Na daerah 400 leubeh, 400 droe leubeh. Lheueh acara lôn duek-duek siat lôn peugah-peugah haba. Lôn tanyong kasus satu persatu. Nyang na bak mata geuié mata. Geusampoe lé mata teungoh duek nyan, geusampoe lé mata. Geuaséh-aséh lé ulée nyan até teungoh beuet. Lôn peugah, ubé mungken tapeugah hai meunurot teumpat, meunurot keuadaan. Dudoe teuh lôn woe lôn meurumpok ngon ureuëng nyan lôn duek-duek siat. Karena tugas geutanyoe putra, bri kebahagiaan kepada ureuëng nyang susah. Ubé mampu lôn, péng hana lôn peugah ya. Bang, bèk lakée péng bak lôn. Teukeudi meunyo na péng keudroe bèk han kubi. Na adoe droe na ipai dayah, na aneuk keumuen droe na ipai dayah. Hana kamoe lakée nyan, na biar na duek ya. Lôn tanyong kasus, 90% ureuëng nyang lôn teumanyong kasus narkoba. Angka kejahatan terbesar narkoba, pencurian. Dengan golongan fakir miskin, yatim piatu. Aneuk yang ditinggalkan oleh bunda, ayah dan bundanya dengan cara perceraian. Cuman padum-padum droe Teungku nyang ureuëng sakoe ataupun ka kebiasaan. Tapi rata-rata Teungku meudeh reuloh ureuëng. Cok ata gob, poh gob, macam-macam tu. Karena akhlak hana terdidik. Maka lôn peugah nyoe untuk memegang nyoe, ci peugöt. Meunyo han ék pula, han ék tapeugöt saboh kecamatan, tapi beuna program. Péng tatreun lam gampông geubi lé ureuëng nunggu. Tapi meunyo ka bi tatreun geubi, talakée breueh bacut sapo, talakée péng bacut sapo, ci peue udeb ilée tanyoe. Ngat göt nanggroe nyoe bacut. Sabab meunyo ié mata aneuk yatim ro, ié mata aneuk yatim, ié mata ureuëng gasien sabe-sabe, itu biet meuleng-leng karena susah. Papa teungku donya nyoe. Malam nyoe itu ujeuen lôn deungoe bak Teungku Keuchik, itu ujeuen bunoe luar biasa. Kenapa? Ada orang miskin, ada mak anak yatim yang merasa terharu dan bahagia. Meukam itu ujeuen. Dum na rahmat Allah. Masya Allah. Nyan baru taneuk peubuet pura-pura. Biuk laju. Hana kriet geuh Allah Taala ngon geutanyoe. Tapi bèk salah tabalek, bèk tabalek-balek aturan Allah. Meunyoe peureulèe udeb makmu, Geubahagia, Allah neupeugah lam Quran, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Kalau seandainya penduduk yang na dalam dunia nyoe taat dan beriman kepada Allah, sungguh luar biasa rahmat Allah. "Lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Ujeuen ka khueng kupeutreun lom geupeugah lé Allah. Nyoe barô tapakat peuduek teungku. Tapakat beuet. Gohlom tapeubuet barô tapakat, barô taneuk deungoe. Barô taneuk peulaku karena ka tajazam, beuujeuen jadeh. Adak beurangkaban tapeujadeh. Adak ban beurangkaban buet nyoe beumeuhasé. Aneuk yatim kali nyoe tasanton. Dan na ureueng teungku nyang geupeugah, "Mé ka santon aneuk yatim han sipèng bak lôn kacok." Walaupun hana payah tacok. Dan nyang pih tacok pih gohlom teuh na di rumoh. Ka kutu'oh gui lôn nyang sibuk ku. Tapi ureueng laén na seumangat. Ka beutôi bang lagèe droen peugah. Pajan teuma kujak u rumoh, kajak aju barangkaja nyang bèk uroe ngon malam. Hana lôn di rumoh meunyoe uroe malam. Pasti kapreh teuh meurumpok kujok. Untuk geupeuseumangat ureueng laén, kai jok. Selesai. Barakatim minas samai wal ard, lam tanoh teungku iteubiet hasil. Boh kayèe tanyoe göt, beureukat, ibloe, jeuet tapakèk untuk taibadah. Man hana trok-trok agoe tajanji Allah Taala nyan. Walakin kadzabu bi ayatina, tanyoe sulet, tadusta kepada Allah. Hana meucéh ata nyan, nyoe lewat nyoe maju, dubnoe maju nanggroe. Peue tapike ureueng gasien aneuk yatim lé geutanyoe ureueng gampông? Karena pemerintah that bagah. Tantang pemerintah nyan, igat nyan kan malaikat. Tantang i pemerintah, dia tapeugah na pemerintah, nyan igat nyan gak koh sawit abu keu giak jok geutanyoe. Meunyoe teukeudi hana peue keuneuk jok. Dai gak nyan ureueng Islam, tanyoe ureueng Islam, sama-sama tapeubuet. Geutanggong jaweueb lé Allah Taala bacut-bacut sapoe, tajipeubuet cara meutuah. Woe bak thot, kenapa mesti dengan subhanalladzi? Ha, biung dah. Ha, nyoe subhanalladzi dah. Bihamdihi di seram nyerau dari bang lau. Ha. Subhanalladzi, maha suci Allah. Artinya, janganlah engkau menuduh Allah Taala macam-macam. Malam nyan Allah Taala neupeuisra Nabi Muhammad. Allah Taala tidak punya kepentingan. Allah Taala hana penting keu droe geuh, tapi nyang geupeupenting lé Allah Taala keu geutanyoe umat. Maka geumulai dengan subhana. Peue treuk makna subhana? Maha sucinya Allah. Peue treuk makna maha suci Allah? Allah bebas daripada kekurangan, Allah bebas daripada tuduhan apapun yang dapat mengurangi kemuliaan, ketinggian zat Allah Taala. Na ureueng peugah sabab Allah Taala i langét, kon Allah Taala ka i langét. Ma Allah Taala geujak i langét, agoe subhanalladzi, Allah Taala kon i langét. Allah Taala hana teumpat, nyang meuteumpat nyan makhluk. Nyan inan bak ayat nyan jeuet tajaweueb. Bak subhanalladzi nyan inan na jawaban. Coba tolong pahami akidah. Tolong pahami kaedah-kaedah tauhid. Oleh nyan bi abdin. Abdin nyan pangkat tertinggi neubri lé Allah Taala kepada orang sufi. Apa itu orang sufi? Orang yang sudah benar-benar bersih hatinya daripada sifat yang dapat mengurangi di hadapan Allah. Sifat-sifat tercela hana, nyan abdun geukheun. Geujak Nabi ho geujak, geujak cok seumayang, berarti geujak cok syariat. Keusoe nyang ék amai syariat? Nyang pertama ureueng peuesa Allah. Nyang keudua, nyang ngieng hamba Allah. Nyang akui droe hamba Allah Taala, berarti gobnyan han geubantah peue nyang geupeugah lé Allah. Nyan keuh ureueng nyan nyang ék peutimang agama Allah, nyan keuh ureueng nyan nyang ék peutimang syariat Allah. Seumoga geutanyoe geupeusah lé Allah, geupeumuphom lé Allah, geupeurôh tanyoe lé Allah Taala, mulai i dunia nyoe hingga deungon uroe kiamat, beuistiqamah geutanyoe bak tapeubuet keubajikan, bèk lé tatinggalkan seumbahyang syara meutuwah, bèk tajak lakèe syafaat Nabi Muhammad, karena han beurlaku syafaat keu ureueng hana seumayang. Nabi geukheun, walaupun tanyoe ka geuakai teuh, tanyoe ureueng tatem bantu. Pat nyang na ureueng susah tajak, tajak peukhém. Ék tapeulaku, nyang han tatem seumayang, nyan singoh han meureumpok ngon Nabi Muhammad. I donya na balasan. Kiban neupeugah lé Nabi, "Man tarakati sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa yang meninggalkan sholat secara sengaja, setelah tinggal tidak mau diqadha, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah, maka orang itu akan lepas daripada tanggung jawab Muhammad pada hari kiamat. Nabi han geutanggung jaweueb keu ureueng hana seumayang. Hana payah meureumpok ngon lôn, geupeugah Rasulullah. Allah Taala hana geupeuidin untuk bri syafaat keu ureueng hana seumayang. Kok seudeh. Brok that ureueng hana seumayang. Paléh ureueng hana seumayang ngon Iblih. Iblih geuuse lé Allah kon gara-gara han item sujud keu Allah. Gara-gara han isujud keu Nabi Adam, hana ipatéh peurintah Allah. Malaikat mandum geusujut, Iblih han itém sujut. Sigoe han itém sujut, geuceun nan lé Allah Taala Iblih lam syeuruga. Geutanyoe ka meuthon hana tasujut. Lheueh mantong na nan ho. Meusaboh rumoh teuka pakat. Geupinah nan bak pintoe syeuruga, geutipék bak pintoe nuraka. Bèk susah malaikat gak seutôt. Na data idéh, na data mandum. Brok ureueng hana seumayang teungku ngon Iblih. Iblih han sujut keu makhluk. Ureueng hana seumayang han sujut keu Allah. Soe brat brok? Masa teujeuet jaweueb, sabab na mandum. Meunyoe roh tanyoe ureueng paleng brok bak Iblih, tataubat lah. Ék nyan man meunan, hai meunyo kan kiban Islam tapeugah mah. Nyan kan bukti, Iblih han sujut keu Adam, geuuse lé Allah Taala lam syeuruga, geupuwoe singoh lam nuraka. Ureueng hana seumayang, kon keu Nabi Adam han geutém sujut, keu Allah. Iblih meunyo keu Allah Taala sujut tabeng. Entah ngon malam nyoe Iblih mantong ipreh, pajan geupeutobat lé Allah. Man syarat dah ipike. Iblih na reuncana sujut, na reuncana jih taubat. Hai pike keu nuraka nyang ka lheueh keudroe, peugah barangkapeue jeuet. Tawang kaya duek lam nuraka ngon. Ma Iblih geupeugah bak apui tutong cit. Om nyan nyan dayang kan, cicok paleuet jitampa droe keudroe sakét. Puan sakét mah. Ma tho, ma tho sakét ya kan. Droe keudroe teusakét, nyan keu akai, keu logika. Iblih sigoe hana sujut geuuse lé Allah. Geutanyoe ka meuthon-thon hana sujut keu Allah. Man ék göt inoe lam donya nyoe. Uroe kiamat pulang reuloh habéh. Dan ureueng hana seumayang, hana gak peuduek lam nuraka barangkali, meu-Fir'aun hana tinggai inan. Tanyoe nan nuraka khusus sidroe teuh. Preman tanyoe saban ngon Fir'aun. Han patéh neng bak teungku di neubeuet teuh. Neng peugah lôn kok peunah-peunah bah. Ureueng hana seumayang, ureueng hana syukur nikmat. Meunyoe ka hana geuseumayang, pujoe Allah Taala dan seulaweuet keu Nabi han. Assalamu'alaika ayyuhan nabiyyu. Pakon han geubri keubah seumayang? Geuyue lakée rahmat keu Allah, keu Nabi Muhammad lagée geukheun lé Allah Taala. Allah Taala nyang kheun, "Assalamu'alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh." Nyan doa tahiyat, doa nyan dudoe, jeuet keu doa tahiyat. Pat takheun? Lam seumayang. Soe kheun ata nyan phon? Allah Taala. Han bangga até tanyoe. Na aneuk teuh lam dayah, item seumayang sabe. Na ikheun sabe lagée Allah Taala kheun. Nyang keujeuet bék lé tatinggai seumayang cara meudoa. Seumoga geutanyoe istiqamah.